English. Balik! O sa English o bukid. Bukid? Mountain Sapa. Yan. O sa English, ina mountain. Ina mountain. Mountain. O sa English, kalasangan yan. Ina. Ah? O sa English, Kalubatan. forest in the spot. Amuti mo! Forest, magod. Sorry. Ay, kaganin lang. Sa bulalang po. O sa English, kanyan, tower. Ina satellite image. Ay, katawa yan. Masuy kayo mo kung vlogger. Gani. Lagi mo ka. Ano na bulalang? Kasi in English, Sa tukon. Ay, ako ra. O sa English, talisa yan. Makaon. Kay kahoy. 3. Ina 3. Lalaki. Tree. O sa English, o gabon yan. Gabon. Bro, ano? Cloud. Clouds. In English, o langit. Heaven. Heaven. Dalan. Or sky. Sky or heaven. Ano. Amuti mo! O sa English, o kanya, kanang airplanong galupad sa langit. Ha? Plane fly. Airplane I can fly. Airplane you can fly. Dakong langgam. Ay, Sa kaganin English, lang. oh. Ayan ra. Sa English double igo kanya nang banog ba tubang langga banog bang langgam? Kay Ina. Ya double eagle. Igol. O sa English kanya bak Usay lang. Amo. o sa English o gorgon yan? Gorgon? Tamsi. Gay. O sa English o manok yan kana yung manok yan kanang mga manok yan. O sa English yan sa hybrid or Japanese? Tok laok. Sa tsugo. O sa English ko kinilaw yan. Kinilaw. Binakaw. Kinilaw. Kinilaw. Binakaw. O sa English mangga yan, mangga. Mangga. Oh, Fruit. na mango. Mango fruit. Kaganin lang bulalang. Ay, kaganin. O sa English o Galano ni lalang. o sa English o silhig yan, ano, silhig. Tukog. Daspan. Na dash. Dash pan. In In a swipe. Ito, sister na lang swipe. Ina. Kasi in English, pintal. Sa English og tiil nimo yan, ano yung tiil? Sa English ana? Paa. Kasi in English, Foot. pintal. Ina, Na simiglos. foot. Ha? Foot. Fruit. Foot ba? Bot. Sa English imong Sa English, pintal. Ina, simiglos. Adi, ako. Oh, pintal. ina acrylics. Mo lang. Kasi in English, sanggot. Ina, pilipi. Muni batang bright si Ano, Ruel. bago na. No, muni katong dako muni lagay dito Ruel. Ay, may dala. Ore, sugarol. Wala Ay, siya. may dala. Bago, may karoon lang. Ay, hindi ko. Yawa ka. Dili ko mus. Ina, Usay robot. Robot? Robocop. Robots.